Ya kan? Jadi gimana nih? Hah? Ini hidup, ini mati, tengah pingsan. Hidupin, hidupin, hidupin. Ya. Apa? Hebat, hebat. Di sini nih. Nih, tengki apa sarung gulingnya dia? Hidup nih, hidup. Kalau mulai hidup biasanya udah mulai ngobrol nih. Mati, mata duitan. Enak aja, menteri makan sekot. Gue tahu Mamat nggak becus betulin motor, nambel tuh baru bisa. Lu bawa aja nyalain gua melulu, lu ah. Salam melulu, selalu tindakan gua sama lu. Kita yang hidup di Jakarta mesti nekat. Segala sesuatu dikerjain mesti nekat. Kalau kita nekat kan bisa apa-apa kita betulin. Bongkar aja dulu, nanti sih urusan belakangan. Kalau perlu, lu mesti betulin kapal terbang, kapal laut, ya. Mesin giling, kereta api, lu bisa, mesti bisa. Kalau ngomong enak aja lu. Nah, betulin segala kereta api, segala kapal. Emang dia pendidikannya apa? Sekolahnya apa? Etik. Orang tanpa pendidikan nggak mungkin jadi pinter. Lah sekolahnya SD nya kagak lulus kan? Emang orang datang betulin motor kan nggak nanya, si Mamat pendidikannya apa? Lulusan teknik apa bisa ini? Enggak kan? Dia udah kotor juga udah meyakinin bahwa dia bisa. Ya. Jangan terima persekot enaknya aja ya kan, Nek. Iya, lu asal ada persekot aja lu terburu-buru. Kalau orang muka orang udah pada begitu itu. Coba. Kalau lu yang ngerasain. Alah si Mamat. Pokoknya di Jakarta sih mesti nekat, Mat. Nekat lu. Emang lu kira kalau orang nekat, nekat apa? Nekat macam-macam, Ti. Ada nekat ngambil barang orang. Wah, kalau kedengeran orang nggak enak nih, sangkain lagi ngapain. Masa nggak hidup lo? Ada karetnya lagi. Wah, ngangkut semuanya. Hidup lo. Apaannya lagi? Wah, udah ini berantem nih motor nih. Ini bener-bener nggak iya. Jadi bingung beneran nih. Hidup lu. Mak, suara motor, Mak. Ah, mana mungkin. Motor orang tengki sama ucus ampela. Ininya masih berantakan. Kira ayam. Ininya sama, ininya tuh ondel-ondelnya masih berantakan. Enggak, Mak, tuh itu motor orang lain. Itu ojek orang pulang belanja lewat sini. Ya. Nah, itu denger tuh dekat tuh kita tuh suara tuh di depan apa? Ah, orang ban kali ya. Lu lihat dulu sono. Coba lihat, ntar motor orang hilang lu. Ayo, hilang. Coba lihat, Mak, coba. Lihat, Mak. Cepetan di motor orang. Hah? Sono lihat. Kata orang orang yang bisa hidup. Hidup kan? Hah? Hebat bener, Bang. Iya. Nggak dia apa-apain. Liatin aja itu. Kagak dicolek-colek. Kagak. Ah, perasaan tadi Mama tinggal ucusnya masih pada berantakan. Iya. Nah udah nggak pakai ucus deh. Udah dioperasi terus buntu. Coba matiin dulu, Bang. Hah? Coba. Tersuka. Bisa nggak? Oh, di kita. Oh. Wah, hebat bener, Bang. Tadi tinggal sebentar. Ucus umur pada berantakan. Lu juga kalau dibongkar orang gua pasangin bener lu. Kata motor. Hebat bener Udah ya. beres. Bang jajan nih. Hah? Bang jajan pindah kan? Bangunan. Iya, Bang Jajan. Oh. Udah siap terbang nih, Bang ya. Siap, udah. Mau diapain juga. Hebat bener, Bang. Hebat. Tuh, bensinnya langsung penuh. Kan? Bingung kan? Emang tadi juga penuh. Iya, maksudnya emang tadi juga penuh. Gua bilangin doang. Nggak ada apa lagi kan? Agak deh, Bang. Iya. Ah, Nih, Bang. kurang dong. Udah, yang repotin. Gimana segitu, Bang. Iya udah, ini aja bawa Tapi pulang ya. udah siap nih ya, udah siap ya. Udah siap, Siap ya. udah. Terbang nggak bisa terbang ya. Terbang, udah. Belum digas juga udah kencang. Oh, ya kan? Jadi gimana nih? Hah? Ini hidup, Hidup. ini mati, tengah pingsan. Hidupin. Hidupin, hidupin. Ya. Apa? Hah? Tenang kan? Hebat, hebat. Pinter, pinter. Hebat, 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 hebat. Udah matiin, matiin. Matiin dong. Hebat Pinter amat lu, Tong. Ah, gua nggak sangka. Berkat ini Bang Jajan. Pulang lu, eh. Ini siapa ini? Nggak males gua ngomong sama nenek-nenek. Lu mana lu? Bang Udah Jajan. tangan aja lu. Kaget tadi ya. Udah sip. Tinggal nganterin ntar ke kelurahan. Ini. Heeh. Boleh lu ini, Mat? Iya. Boleh dadanin? Heeh. Asik pinter cucu nenek. Enggak, Bang Jajan. Jajan mana? Jajan pindang. Yang tadi. Oh, suaranya suara kayak radio ke dalam. Udah pinter itu. Oh, Lu kasih dia enggak? Kasih. Harganya sih. Amal. Lah itu udah selesai itu. Mat, Ini. Iya, udah selesai. Beres, Naik Bang. darah tinggi melulu semuanya. hidup. Duitnya bayar, ayo. Udah hidup. Katanya belum selesai. Tadi gua Gimana sih? Emang dia ngadu? Apa Ngadu. itu lagi? Bilangin. Nih, Saya lagi ada acara di kelurahan katanya motor belum selesai. Ini buktinya udah selesai. tunjukin, Mat. Ya tadi mau belon, Mali. Ah, bercanda kamu. Ah, Kelar. Coba hidup hidup Bercanda hidup. kamu. ah. teori. Ya, ilah. Hidup hidup hidup. Coba, hidup, hidup. Hidupin kalau dia nggak percaya, hidupin Tong. Wah, nih. Engkol. Engkol. Copot itunya. Lah emang ketrek ada engkolnya? Itu buru-buru. Repot-repot ya, Bang. Sayang bener ya, Bang. Tapi kan udah hidup ya, Mas ya. Udah cerewet amat sih pada lu. ah. Berapa semua? Ah, kemarin kan persekot berapa tuh? Persekot waktu masih mak. Ah, 15, 15. Hah? 15. Ya taruh lah, pego lagi dah. Ini anehnya motornya rusak, mumat mukanya abis dicarongin begitu, Mas. Kerja keras, Bang. Bagus. Gitu. Malu kalau nggak dikelarin, Bang. Jadi berapa semua? Ya, Bo, Bang. Mak, berapa? 135 lagi lah. Apanya? 135. Lu bengkel apa garong lu? Kalian ganti semua. Iya nih, kalau enggak kan enggak benar. 135 gimana enggak keduitan kali. Apa nggak keduitan? Nah, gua janji 135, gua kali-kali cuman 50. 50. Udah, kalau emang udah ketahuan hidup, tapi bener-bener hidup kan, Imat? Hidup, Bang. Bener. Coba tahu, coba. Coba serang. Coba coba ini Coba. serak enggak? Lah, Motor habis lama tinggian motor. Coba coba, coba Nur. nah. Tadi bunyi, Bang. Tadi bunyi, Bang. Sungguh, Bang. Sungguh, Bang. Tadi bunyi, Bang. Nah, urusan lu Tadi sih. bunyi, Bang. Tuh, kan, Oh, Bang. kan. Hebat loh. Hebat ya. Hebat, Bang. Udah kelar ya, Bang. Udah. Beres dah. Beres ya. Ini ini. Gimana? Ya. Ya, tambah. Duitnya belum. Duitnya dulu. Duitnya dulu. Gampang. Ya gampang aja tenaga orang. Ah, Buset, kaki gua kali ini. Kaki.